Captain sir, silo yamém mane édé goal ko bipé émna asin dém mangkadung. Bulum jikipé émna marung 10 goal ko. Adeyang party ludung captain dana. Nolum 10 goal ko biyé émdung, nolu okko émna madun ba? আচ্ছা, আচ্ছা। Airou bairak বোলো পুৰা জোচত আহিছে, গতিকে বোলো একচেপ্ট কৰিছোঁ বোলো চেলেঞ্জ dém. Acha, nolu yame hoi jai ne míjíng hoi jai? Acha, okko émyen baru, yame tu míjíngém 1 goal ko bito, nolu okko émna luyen baru? Nolu tu míjíngém support. Acha. Sé ngoluk kitchen room, so ngoluk donam tínam intezam ok idung appíngké légapé. Sé ngolukké idum irasuné opé. Acha, so okko okkom idun? So okko okkom idun émna na donam tínam yame opé légapé ba aloi aloi légapé. Mane oya pin idu bona. Badin lalo ko. Acha. Nolum idum irasun opé émsin tongkanto. Odokké sé kopak ko jonga bomdung, kopak sém okopé jonga bomtu sé? Oipé na. Oipé. Acha, kopak oying domílo aipé bolen kada émnam pé tatdung, odokké saistong ain aidak ei. Aidak Mising oying ko je kal doboya. Míjíng ala yame opé lokké football ko kadung émdak, football khelinam dém nolum tongkanpé émna madung. Sé ngolukké goalkeeper. Hi. Lesang Club. Lesang Club dok goalkeeper ngo. Sé Lesang Club dok goalkeeper émdak, odokké silo Lesang Club lok jubo homaroh émdak, 7 bosor idak boi? 7 bosor running. Acha. Ngolukké 7 bosor running dubo. Mane Lesang Club. Odokké sé yame opé lenkabo. Sé yame opé lok list bonai dupai. Bonai du na. Acha. Sé yame la adeyang kheli émdung, odok adeyang lok captain dém sin tongkanpé émna madung, captain sir, silo yamém mane édé goal ko bipé émna asin dém mangkadung. Bulum jikipé émna marung 10 goal ko. Acha. Jikipé émna marung odokké challenge. 10 goal challenge. Challenge. Acha. Khel dém sin nolum tongkanye, odokké sé adeyang lenkabo, yame sin lendubo. Odokké yame lok captain dém sin tongkanpé. Captain sir, okai ko luyené khel sok bikhoye? Silo ngolu Burha Deka khelidung, ngolukké যুৱ উৎসৱ উপলক্ষে। Acha. গতিকে বুঢ়া team dé pura longko ngolu jikito, গতিকে বুঢ়া team dé silo jikikupé émna pura chesta dung, 1000 longko 500 khelila ngolu jikito, silo ako bulu 1000 pé khelidung, jate hute ngolu patopé émna. Acha. Gotike captain sir, bo míjíng mane adeyang party ludung captain dana. Nolum 10 goal ko biyé émdung, nolu okko émna madun ba? আচ্ছা, আচ্ছা। Airou bairak বোলো পুৰা জোচত আহিছে, গতিকে বোলো একচেপ্ট কৰিছোঁ বোলো চেলেঞ্জ dém. Acha. Ngolu sin mane, ngolu bulu mane diar ko biyé émna luma, kintu ngolu sin harima émna tu ngolu mane biswas dakpun na kena. Acha. Aiyé nolum khel dém sin tongkanna duye, odokké appíng réngama aiyé kabilang. Odok ngoluk Mising réngam appíng kinsudung, ngoluk Mising ege gasor gamula édík kangkan kayum dakji, gayum bomyum dakji. So noluk keralok tongkanpé madung, sé ngolukké Mising member ege gasor ganam dé gayum dai. Réngama gayum dai comment na. Sang. Aidak aiyé kheliyépé émna ngokkolok nolukkolok ba asin ayang toluk dung. Odokké sé ngolukké kébang abu, mébíng abu, appíngé kumsugela, silok football togam sém khel sém kapamna, appíngé field sé tella. Hi. Hi. Hello. Aidung ai? Fine, fine. So, stage dém sin nolu kalu dupai, odokké silo ududoni program sin ikam do padong. Ola ngo gípíla toma. Yame ope lokké handball. Mímbír ope football kangkol gídung. Acha, nolu yame hoi jaye na míjing hoi jaye? Míjing hoi jaye. Acha. Hello, Mising mímbír édík kangkan dakji kangkíto, ganamé, gayumé, bomyumé, kangkané kayumé, appíng. Acha, nolu okkom nyen baru, yame tu míjingém 1 goal ko bito, nolu okkom na luyen baru? Nolu tu míjingém support. Duk dang na. Acha. Tatdang lagama, konang tu yame maboi tu kuma, míjingém ta support da. So guys, silok football tuka sínam jubo homaru sok video dém sok golok la potubo, odokké natok indung émda natok dém sin nolum ngo tongkan yeko. Odokké subscribe, like, comment, share pénam dém mitpan siyoka. Thank you.